Büünkü gündä biz hepsimiz braktık kendi küülerimizi, kendi insanımızı. Saa olsun o insan, ani bizi kolverdi. Saa olasınız siz, ani teklif ettiniz hem kablettiniz bizi bölä bir erdä dua edelim, dernekli, toplanışlı bu Allahın evindä getirmää metinnik Saabi İisus Hristosa. Biz yortulêrız, biz sevineriz, ama çok kerä annamêêrız, daje sıydırtamêêrız kendi fikirimizä, nesoy sevinmelik dünneyä geldi Hristosun duumasınnan. Onu, ani bütün dünnä kaplamêêr, erleşti hayvannarın arasında ahırın içinä. Neçin? Ani Allah gösterdi kendi sevgililiini bizä, günahkerlerä. Göstereriz mi biz kendi sevgililiimizi Allaha? Nesoy severiz biz Onu? Uzaktan uzaa mı, sade laflan mı, dışandan göstermäklän kendi inanımızı mı, osa da ürään derinniindän mi? Prorok David söleer bölä paalı lafları: «Из глубины воззвах к Тебе, Господи». Derinniimdän teklif ederim, çaarêrım Seni, ey Saabi. Angı derinniindän? Canın derinniindän. Neredä adamın taa derinniindä bulunêr onun yannışlıkları hem canın kirlilii. Biz bileriz, ani açan nasıl da var kirlilik suda, batak çöker aşaa. Вот o için prorok David söleer, ani taa derinniindän, значит, günahlı yaşamamdan, arasından, ozaman açan bän yanıldım, karannık içindä bulundum, bän genä çaardım Seni, bän genä umutlandım Sana. Sayarkana kendimizi günahker, biz hepsimiz bütün orucun vakıdınnan 40 günnän çalıştık vermää Allaha žertva, bizim orucumuzu. Oruç, açan deeriz, sanmayalım, ani sade yaalı imemää. Oruç, o var doorutmaa, paklamaa kendi canımızı, üüretmää kendimizi tamannamaa Allahın emirlerini, hem beki lääzımsaydı daje zorlatmaa kendimizi sevmää yandakıları da, onnarı da, angısına Allah izin eder, daje duşmannarı için dä dua etmää hem sevmää onnarı. Eer biz oruç vakıdınnan uslandırmarsaydık kendi üreklerimizi, paklamarsaydık kendi canımızı, afetmärseydik bizim duşmannarımızı hem dua etmärseydik bizim duşmannarımız için, boşuna bizim orucumuz, boşuna hepsi bizim çalışmaklarımız, hepsini yapêrız Allahın uuruna, nicä işideriz biz spyadan duaların arasında, hiçbir şey diil kabul Allahın önündä. Allah kendi sevgililiini bizä gösterdi, hem büündän büün dä gösterer. A biz yufka inanla çalışêrız kliseyi seslemäklän, tamannamaklan onun üüretmelerini, göstermää kendi sevgililiimizi Allaha. Da o için kalmasın bizim inanımız sade lafta. Biz çok kerä büünkü günün hristiannarı Allaha inanêrız, ama Allaha inanmêêrız. Nesoy annamaa bu lafları? İnanêrız, ani Allah var, ama inanmêêrız, ani O bizi var nicä kurtarsın, ani O bizä var nicä yardım etsin, ani hepsi Onun elindä, ani biz bulunêrız Onun önündä. Hiçbir şey yok nicä saklamaa Allahtan hem saklanmaa Allahtan. Ne saklı da yapêrız, onnar hepsi çıkacek üzä. Da вот o için çok kerä alêrız kendi üstümüzä büük yük, çalışmaa, kazanmaa, da unudêrız oruçları da çiineriz, yortuları da çiineriz, oruçları da brakêrız, da unudêrız. Da sade benzeriz, ani o insana, angısı Allaha inanêr, ama Allaha inanmêêr. Umutlanmêêr Allaha. İnanêr, ani Allah var, ama inanmêêr, ani Allahın var kuvedi bizi kurtarmaa, çıkarmaa zorlarımızdan da. Çok insan aarêêr hem kaçêr büücülerä gitmää, ani sölesinnär onnara, ne olacek onnarlan. Diil çoktan lafedärkän bölä bu uur için bir adam deer, te benim zodiyamda bölä yazılı, te bizi bekleer taa da zor vakıtlar. Raz bendä bölä zodiyamda yazılı, значит, bölä dä bän lääzım geçireyim. Niye bän onu durguttum da dedim, diil dooru. Hristian bölä düşmeer lafetsin. Hristiannık bölä üüretmeer, bölä inanmêêr. Diil, raz Zodiamda yazılı, da gitmää büücülerä aaramaa, ne olacek bendän ileri dooru. Olmayacek ölä, nicä sana söleerlär. Her kimä inanarsın, ölä dä olacek. Ama olêr diil nicä Zodiada yazılı. Ama olêr o, naşey yapêrsın. Adam hasta, peçennän. Da doktor ona söleer: içmä, içmä, zerä sän çok yaşamayacan, sän taa da pek hastalanacan hem ölecän. Her seslärseydi, uzadêr kendi günnärini hem kurtarêr kendi canını. Ha her seslämärseydi, taa da pek hastalanêr, da uje doktorlar da yardım edämeer, da geçiner. Zodiada ölä yazılı. Osa da o seslämedi deyni. Tak naşey adam yapêr, te o da olêr. Vot te o üzär için biz Evangeliyanın okunmasından işideriz, ani göz boyucuları, nicä boba Mihail Çakir geçirmiş bizim dilimizä. Göz boyucuları. O te onnar, o te o adamnar как раз ani zodia açardılar, ani hep yıldızlardan nasılsaydı savaşardılar sölemää. Angıları bilmärdilär diri Allahı, hem inanmardılar diri Allaha, dooru Allaha. Da vot onnarı da Allah sevindirdi. Onnarı da Allah kendi yıldızınnan aydınnattı onnarın erdeki yaşamalarında yollarını da getirdi onnarı Hristosa, Kurtarıcıya. Da onnara Allahtan açıldı, ani dönmesinnär geeri İroda, ama gitsinnär başka yoldan. Onnarı da Allah gösterer, ani bizä, hepsimizi bizi sever. Günahkerleri dä isteer kurtarmaa, geldi bizim için, hepsimiz için, günahkerlär için. Büünkü gündä işittiniz bizim büük bobamızın, mitropolit Vladimirin kutlamasını bu paalı yortun günnärinin arasında bölä lafları, ani büünkü vakıtta, açan bizi çalışêrlar çok yanıltmaa hem sölemää taa çok gençlerä, angıları büün bulamadılar vakıt olmaa bizimnän bir erdä, angıları tutamadılar oruç, da çok kerä düşünerlär da ölä deerlär: o ihtärlara deyni lääzım. Onnarın yaşaması etişer bitkiyä, o üzär için kliseyä giderlär say ihtärlar. No unudêr onnar, hem gelmeer onnar görmää klisedä. Açan popaz klisä sandıın içindä kableder küçük uşakları da, gençleri dä. Bän kendim vardır gördüüm gelini, ani düündä prost olêr, geçiner da giidirer onu gelin rubasından da yatêr sandık içindä. Bän ölä dä gördüm. A onnar onu görmeerlär, bilmeerlär da sanêrlar, ani sade ihtärlara lääzım inanmaa, oruç tutmaa, dua etmää, metinnik getirmää Allaha. Bilärkän bunu hepsini, görärkän, yaşarkän bizim aramızda mitropolit kahırlanêr hem dä verer bizä haber, ani korumaa lääzım pak hem dooru inanı. Da onunnan kurtulmaa, nicä te o babuçuklar, kliseci babuçuklar, angıların ürekleri, inannarı pak, ölä üürederlär, ani bitirmedilär seminariya hem akademiya bitirmedilär. Daje biz, kim üürendik, çok kişilär gelmeer aklımıza, hem Allah açmêêr bizim fikirimizi ölä dooru sölemää, hem dooru lafetmää, nicä lafeder te o pak ürekli babuçuklar, angıları bilmeerlär okumaa, angıları beki bilmeerlär klisenin ustavını. Ama bütün ürektän söleerlär: korumaa, tutunmaa bir dooru inandan, geçirmää yaşamamızı o inanda da onunnan da kurtulmaa. Bölä paalı günnärin arasında mitropolit Vladimir yalvarêr, sansın yalvarêr bizä hepsimizä aldanmamaa hem yanılmamaa o yannış üüredicilerin ardına. A boba, en büük bobamız bizim patriarh Kiril ölä söleer, ani te bu, no, söleer taa kısadan, gadjet, te bu internet, noutbuk, mobilnik, ani biz uşaklara alêrız da sevineriz, ani uşaklar çıkmêêr sokakta oynamaa, zarar yapmaa, ani oturêrlar evin içindä. Ama oradan, internettän onnarı ne üürederlär, biz çok kerä esap almêêrız. Da görmeeriz. Sanêrız, sevineriz, ani uşak evdä bizim yanımızda, ama uşak çok uzak bulunêr bizdän, bobadan hem anadan. O söleer, ani lääzım korunmaa hem vakıdı kaybetmemää onnarın arasında. O var nicä narkomaniya hem dä sarhoşluk. Açan adam sınaştırêr kendini içkiyä hem türlü işlerä, da kurtulamêêr. Kurtulamêêr, zerä onu hendän hem hendän çeker. Hep ölä tütün içmää dä, hep ölä içkin tarafından da. Vot büün uşakları bizim çekerlär o uura, o tarafa, ani onnar kurtulamêêrlar. Da vardır işittiim bobadan, angısı söleer, uşaanın elindän aldıynan planşeti, o kalktı bennän düüşmää. O kaldırêr el bobaya, o kaldırdı el anasına. O adêr, gidecäm, öldürecäm kendimi. Siz duyêrsınız mı, annêêrsınız mı, ne uura, angı vakıda biz etiştik? Nesoy alêrlar, çalêrlar bizim uşaklarımızı. O oyuncaklarlan, o internetlän, a biz dä savaşêrız, ani uşaklar küsmesinnär deyni, almaa onnarı hepsini, da olsun hepsini. O üzerä için bizim büük bobamız Patriarh Kiril söleer olmaa açık göz hem uyanık, esap almaa da aldanmamaa. Te o için dä onnar çok kerä gelämeerlär kliseyä. O için dä onnar tutamêêrlar oruç. Bän vardır çok kerä bizim klisemizdä sölediim, büün uşaklar burada yok. Şindi geleceniz siz duadan da bulacenız onnarı kompyuterin önündä oynarkana, eki televizorun önündä siiredärkana, eki dä mobilniklän oynarkana. Başka görmeyeceniz onnarı dinnenärkana. Canınız acıyêr onnara, brakêrsınız onnarı evdä. Da vot te o üzerä için onnar görmeerlär hem bilmeerlär, da dakışêrlar hepsinin ardına, naş yazêr internettä, bilmeerkana, annamarkana, naş dooru hem naş yalancılık. Şeytan yapêr, gösterer bizä otalı almayı, angısının içi kurtlu. Gösterer onu gözäl. No daladıynan onu, sade adam duyêr onun otalıına. O uşaklar da isteerlär hepsindän datmaa, hepsini görmää. Da o üzerä için onnarın olmêêr vakıdı. Hem başlêêrlar, bän vardır bir genç çocuklan laf sırasında işittiim. Evangeliya büün eskidi. Hristos büün diil avtoritet. Lääzım nasıl çıkarmaa iini. No bän sanêrım, ani siz beni dooru annayacenız bir büük adamın lafınnan. Açan dedilär bir büük adama: "Siz dooru devlettä yaşamêêrsınız. Sizin devletinizdä lääzım diiştirmää konstituţiyayı." Akıllı, fikirli adam hızlı verdi cuvap geeri: "Мозги вам поменять нужно, а не конституцию." Sizin fikirinizi lääzım diiştirmää, a diil bizim konstituţiyayı. Vot te o üzerä için, açan biz geleriz spyadaya, vot как раз biz diiştireriz hem ilkindän kendi fikirimizi. Biz yapêrız günahları, eki dä nasıl yapêrız yaşamakta, ilkindän düşüneriz da sora çekederiz yapmaa. Açan adam geler spyadaya, ani bu orucun vakıdında çok insan geldi spyadaya da getirdi Allaha pişmannık, aalayıp da paklandı kendi günahlarından. O arada Allaha diiştirmää kendi fikirini, dooru düşünmää, hem dä doorutmaa kendi yaşamasını. Da vot kim tuttu orucu, diil sade imäk tarafından, ama spyadaylan hem konkaylan geçirdi, aldı, hazırlandı kendisini bu paalı yortuya. Te o ürek duyêr derinniindän, ürään derinniindän akına büünkü sevinmeli. Da diil lääzım annatmaa çok, diil lääzım çok laf sölemää, neçin büük hristiannar büünkü gündä sevinerlär. Neyä sevinerlär? Zerä onnar annêêrlar ürään derinniindän, ne uura deyni biz büün sevineriz. Ani Hristos diil, biz büün toplanêrız Allahın evindä getirtmää aklımıza, nicä yannış üüredicilär, sektalar deerlär. Bizdä dä var konka. Biz dä alêrız ekmek hem şarap içeriz, da getirderiz aklımıza Hristosu. Pravoslaviyada bölä üüredilmeer. Bizim kilise üüretmeer ölä, ani biz geleriz kliseyä, alêrız şarap, içeriz, emeriz bir parçacık ekmek da getireriz Allahı aklımıza. Biz burada kablederiz akına Saabi İisus Hristosun hem güüdesini, angısının dualarının laflarınnan biz büün slujbada genä işittik. Gelin, iyin, bu var benim güüdäm, ani paralandêr sizin günahların afolması için. Gelin, için bu kandan, angısı kan akıdılêr sizin günahların afolması için. Biz akına Hristosun güüdesinnän hem kanınnan herbir slujbada kablederiz hem birleşeriz Allahlan, diil getireriz Allaha, ama birleşeriz Allahlan. O te o seviner ürek, kim bölä çalışmaklan geçirdi orucun vakıdını, kabletti Saabi İisus Hristosun güüdesini hem kanını, birleşti Allahlan, da Allah adêr ocanı son gündä diriltmää, то есть kurtarmaa ocanı, kim inanêr hem kim kableder onun pek pak güüdesini hem kanını. Her kimseydi kaçırdıysaydı sizin aranızdan bu oruç, komka almadıysaydı, söleer filosoflar, даже Allah yok nicä diiştirsin o geerki vakıdı. Даже Allah yok nicä diiştirsin o geerki vakıdı. Nasıl uje geçti. Geeri dönmeyecez. Da yok nicä diiştirelim, nasıl geçti. No bizim elimizdä taa var kuvet diiştirmää onu, naş bizi önümüzdä bekleer. Da vot te bölä dä soruşlan bir genç monah yaklaşêr ihtär monaha, da bilärkän, ani onda var büük dar, baaşış Allahtan, görmää, nasıl olacek ileri dooru. Tutêr kelebää kendi avucunda da sorêr büük ihtär, büük yaşta monaha. Da ölä düşüner: eer o deerseydi, ani bu kelebek diri, bän onu alacam da iyecäm, öldürecäm. Ama eer o deerseydi, ani o diri, bän onu alacam da, ani o ölü, bän onu alacam da kolverecäm, da o yannış söleyecek. Da bölä kelebää elindä geldiynän o büük fikirli monaha bölä soruşlan sorêr: bu kelebek benim elimdä diri mi, osaydı ölü mü? Büük yaşta monah söleer ona, hem söleer bizä hepsimizä: всё в твоих руках. Hepsi senin elindä. Nicä yapacan, ölä dä olacek. O te üzeri için geerki vakıdı biz geeri çevirämeyecez. Ani hendän dönelim geeri, bizim için çevirmää büük Kolada orucunu geeri, da almaa komka. Ama ileri dooru taa var vakıt. Var kana vakıt, yaklaşacez büük orucun vakıdına da. Da vot duymaa sevinmeliyim deyni, kalmayın hiçbiriniz dä komkasız. Bir insan annadêr. Büük orucun vakıdında iyerlär yaalı, a komşu da geler Paskellä günü, ikinci günü olsa Paskellä ilk günü geler, uurêr onnara. Da görer, ani bu pişirer fasulä. Sorêr bu insan: naş yapêrsın, naş sizä diil sevinmelik mi, sizä Paskellä mi gelmedi? Da kahırlan verer cuvap: bizi Allah nakazat etti. Biz bütün büük orucun vakıdında kestik kuş, idik, onnar bitti. Da şindi Paskellä yok neylän sevinmää. Öbür insan kaçarak gider evä, alêr oradan naşsıydı kendi sofrasından, getirer nayin, sevinin da başka bölä yapmayın. Eer yanıldıysaydınız, ileri dooru başka bölä yapmayın. Da te ozaman duyacınız sevinmeli ürään derinindän, da annayacez, ani sevinmeli diil sade sofrada oturmaklan, ama hem ilkin duhovnıy sevinmeli Allahın evindä kablettiynän paylaşmaa hepsinnän bizim, kim bulunêr dolayımızda. Amin.